Agama Islam, maka tidak dikeluarkan fitrah untuk orang kafir. Bila na ureuëng yang merupakan tanggungan seseorang tentang nafkah, seumpama budak, isteri dan anak, yang seharusnya ditanggung fitrah oleh sayyid dan wali. Oleh karena keadaan dia seorang kafir, maka tidak mencukupi syarat untuk ditanggung oleh sayyid ataupun wali, berarti pre. Nyan meunyoe kafé. Dan pada murtad, muaddaan yang murtad, itu barang yang telah lalu ianya barang, yaitu ditawakufkan apabila ia kembali kepada Islam, wajib bayeue fitrah oleh muaddi. Bermula syarat yang kedua itu bahwa memperdapat ianya muaddaan, orang yang dibayarkan zakat atas nama dia, waktu wajibnya fitrah, yang dianya waktu wajib itu akhir juzuk daripada Ramadan dan awal juzuk daripada Syawal. Jadi, ureuëng nyang geubayeue fitrah lé ureuëng laén, beu-udeb gobnyan, seulamat gobnyan, atau lahé gobnyan beumeurumpok akhé Ramadan dan awai Syawal, maka dikeluarkan fitrah untuk seseorang yang meninggal, ia seseorang sesudah terbenam matahari. Maté lheueh ilop mata uroe, berarti ka meurumpok akhé Ramadan dan awai Syawal. Keunong fitrah keu ureuëng nyan geubayeue lé muaddi. Dan untuk orang yang dilahirkan sebelumnya terbenam matahari, walau sekedip mata, peue sekucup mata, peue nyang paih, sebentar saja. Siat mantong gohlom ilop mata uroe, bum, lahé jih. Nyan keunong fitrah ateueh yah jih. Ketiadaan wajib fitrah untuk orang yang meninggal sebelumnya terbenam matahari, dan ketiadaan wajib fitrah orang yang lahir sesudah terbenamnya matahari. Karena nyang dua droe nyoe hana meurumpok dua boh juzuk, maté lheueh ilop hana meurumpok, maté sigohlom ilop hana meurumpok awai Syawal. Lahé lheueh ilop hana meurumpok akhé Ramadan. Dan jikalau adalah di sana bagi, peue baroe, bagi jadwal kerja pada seorang budak di antara dua orang pemilik dengan tata cara kerja satu malam untuk seorang dan satu hari untuk orang yang lain, dengan bahwa ada ianya rakek itu berkhidmat untuk salah satu daripada dua orang sayyid, satu pada malam dan yang lain pada waktu siang, ataupun pada nafakah karib, na ureuëng tanggong nafakah saudara geuh, baik asal ataupun furu', di antara dua orang. Na dua-dua aneuk tanggong nafakah ayah. Meunan cit nafakah aneuk na dua droe ureuëng tanggong. Fahiya alaihima, maka dianya fitrah atas keduanya. Bak surah lamiet bunoe. Ikeurija untuk sidroe ureuëng uroe, keu sidroe ureuëng teuk malam. Nyan tikhan sapo fitrah. Meunyoe tacok fitrah ukuran standar 2 aré, berarti siaré sapo. Meunan cit ureuëng tanggong nafakah karib dua geuh, adik abang tanggong nafakah ayah. Nyan fitrah pun siteungoh sapo, siaré keu adik, siaré keu abang. Pakon lagée nyan siteungoh sapo? Karena tiap-tiap satu daripada keduanya, dua droe ureuëng nyang tanggong nafakah, bèk tu. Dua droe ureuëng nyang tanggong nafakah jatuh dalam gilirannya satu juzuk daripada watée wajéb. Ha, nyang sidroe na meurumpok juzuk akhé, akhé pun, akhé awai Ramadhan dan awai Syawal dengan akhir Ramadhan. Dan jikalau berkata ianya seseorang bagi budaknya, nyoe ka laén masalah. "Anti hurrun ma'a akhiri juz'in min Ramadhana." Gata merdeka beserta akhir juzuk daripada Ramadhan. Maka bermula fitrah itu atas yang merdeka, jika terkaya ia pada ini masa dengan mendapat pusaka atau umpamanya. Geutaklik merdeka lamiet dengan akhé Ramadhan. Berarti hana keunong ateueh said. Karena zameun udeb, zameun budak lamiet nyan mantong lam ateueh nama lamiet, hana meurumpok dua boh juzuk. Karena begitu akhé Ramadhan ka langsung merdeka. Jadi meurumpok awai Syawal dalam keadaan jih ka merdeka, nyan fitrah ateueh droe. Nyan pih meunyoe teudapat surah secara metik kaya aju. Begitu merdeka kaya aju. Na surah lagée nyan, yaitu maté ureuëng nyang bi pusaka keu jih, maté yah. Nyan walaupun hana icok, jih ka na harta. Wajéb fitrah ateueh droe. Atau umpama iréh, na ureuëng meuseudeukah. Na ureuëng taklik bi harta keu jih deungon merdeka. Ha, le that cara meunyoe ka jeuet teuh. Meunyoe hana jeuet, taiem mantong, adakala tapét mantong. Dhabit nyoe satu patokan. Rupanya gura kitab nyoe. Dilikot hasil, nyoe ka na dhabit, yaitu satu patokan teuh-teuh ureuëng nyang keunong fitrah gobnyan ateueh ureuëng laén. Droe geupri, tapi ureuëng laén bayeue. Bermula tiap-tiap seseorang yang lazim wajib, yang wajib akannya seseorang oleh nafakah seseorang yang lain, nyan payah tatamah laén ni nan, karena bunoe, karena seseorang likot. Wajib akannya seseorang yang pertama oleh fitrahnya orang yang kedua. Nyan phon ilée. Berkisar atau berputar wajib fitrah atau wajib nafakah. Meunyoe sidroe ureuëng na soe tanggong nafakah, nyan fitrah ikot geutanggong lé ureuëng nyan cit. In kana dzalika syakhsu musliman, apabila adalah demikian orang yang kedua itu muslim, muaddaan, nafakah wajib ateueh sidroe ureuëng. Ureuëng keudua nyang geutanggong nafakah lé ureuëng peurtama wajib fitrah meunyoe Islam. Dan bermula demikian contoh seperti isteri dan asal dan furu' dan budak. Nyan contoh ureuëng nyang itanggong nafakah lé ureuëng laén. Peurumoh itanggong nafakah lé lakoe, asal jitanggong nafakah lé furu', furu' jitanggong nafakah oleh asal, lamiet jitanggong nafakah oleh said. Nyan fitrah wajib ateueh lakoe, ateueh furu', ateueh asal, ateueh said. Ikut nafakah. Dan bermula saban dengan peurumoh, pembantunya peurumoh yang dimiliki baginya peurumoh. Geutanyoe roh tameukawen ngon ureuëng nyang hana geuteuoh peubuet buet sapeue i rumoh. Jinoe keubeutulan ureuëng inong geutanyoe na lamiet droe saboh. Lamiet milék peurumoh, dipakai sebagai pembantu. Au lahuma, ataupun na lamiet inong milék antara suami dan istri, ataupun disewakan dengan nafakah. Na muphom disewakan dengan nafakah? Hana bi ongkos laén seulaén makan, minum, sandang, pangan. Ka ilop mandum, ya? Papan hana peureulée kan? Hai na rumoh, rumoh lakoe, rumoh pu linto, rumoh ureuëng agam. Nyan nyang saban. Padum boh? Lhée boh. Lhée boh pembantu atau lamiet nyang saban ngon huköm peurumoh teuntang fitrah, sebagaimana nafakah wajéb ateueh lakoe, fitrah pun wajéb ateueh lakoe, yaitu nyang pertama, khadem peurumoh nyang milék droe peurumoh atau musytarak antara suami dan isteri, ataupun kon milék ureuëng nyan dua, ureuëng laén geusiwa tapi hana jok péng, bi bu, bi ié. Fitrah ateueh suami. Dengan bersalahan mustakjar, bunoe mustakjar cit bari, bidarahima, dengan bersalahan pembantu yang disewakan dengan uang. Tabi ongkos keureuja, bu ipajoh bak droe. Nyan hana geutanggong nafakah oleh suami. Dan jikalau bergaul ia isteri akan seorang perempuan untuk dikhadam, ianya perempuan akannya isteri dengan nafakah, tidak lazim akan suami fitrahnya perempuan karena tidak terjadi akad ijarah. Ureuëng inong sidroe-droe ureuëng agam, jeuet meunan dah kan? Pane na ureuëng inong sidroe-droe ureuëng inong teuma. Peurumoh sidroe ureuëng agam dimita ngon keudroe, na ngon saboh leting. Hana soe kawé-kawé, hana ikab kawé. Ka 35. Ipakat teuk idroeneuh ureuëng syiek na hana lé, soe tanggong nafakah hana, neuduek saja lôn mantong, neubantu-bantu lôn, hai bu, ié, lôn bi, papeuen meunyoe na rhot, papeuen peurumoh neucok untuk sikrek. Nyan mustakjar sahib, sahib mustakjar bin nafakah. Kawan diongkosin dengan hanya memberi makan dan minum. Tidak ada ongkos. Nyan hana wajéb fitrah ateueh suami. Pakon? Karena hana terjadi ijarah. Nyan ka patokan. Nyan satu patokan wajéb nafakah ureuëng laén di ateueh ureuëng laén. Wajéb nafakah peurumoh ateueh lakoe, nafakah lamiet ateueh said, dan meunan cit khadem peurumoh ateueh lakoe. Dan diistisnakan daripada ini zabit akan beberapa masalah. Rupanya geupeugah zabit nyoe karena na masalah nyang han ilop. Meunyoe di tanyoe tapeugah zabit keudroe deungon ka lheueh tapeulajari di likot, takot hana nyang dikecualikan. Maka geutuléh secara khusus ada pengecualian. Yang pertama, di antaranya masail bahwa sungguhnya pekerjaan tidak lazim akan seorang hamba oleh fitrah isterinya hamba, merdeka ada isteri ataupun bukan merdeka, walaupun wajiblah nafakahnya isteri pada usahanya hamba dan umpamanya usaha. Karena hamba tidak memiliki ianya hamba, walaupun geupeumilék akannya hamba oleh saidnya hamba. Pertama, masalah yang dikecualikan, sidroe lamiet agam na peurumoh. Peurumoh nyan adakala ureuëng inong merdeka, adakala sabe-sabe lamiet. Nafakah wajéb lé lamiet nafakah keu peurumoh wajéb. Pat icok seudangkan jih ka hana milék? Usaha harian. Hari-hari jih ka na keureuja, nyan hasil keureuja harian bayeue keu nafakah peurumoh. Dan meunan cit umpama kasbi, pusaka bunoe likot. Na teuingat bunoe? Na ureuëng maté nyang hak jiteurimong pusaka lé lamiet, hinan geucok untuk nafakah peurumoh. Fitrah hana wajéb. Nyan, ka meunentang kamoe bunoe. Bunoe wajéb nafakah, wajéb fitrah. Nyoe ka geukeucuali. Na surah nyang nafakah wajéb, fitrah hana wajéb. Yaitu lamiet agam, na peurumoh, boh meurdehka, boh lamiet, nafakah wajéb bak usaha, teutapi fitrah hana wajéb. Pakon hana wajéb fitrah? Karenanya lamiet tidak memiliki ia, walaupun dipeumilék akannya lamiet oleh saidnya lamiet. Hana peue ibi untuk fitrah. Karena bék tuwoe likot undang-undang wajéb bayeue fitrah beuna memiliki dan beuleubeh. Nyoe hana milék laju. Yang kedua, di antaranya masail yang dikecualikan, sesungguhnya pekerjaan tidak wajib akan seorang anak fitrah isteri bapaknya dan mustauladahnya bapak, walaupun wajiblah nafakah keduanya di atas bapak, karena keadaan bapak itu fakir. Ayah geutanyoe mantong teuga tulông iku. Mak teuh hana lé ka meuninggai. Mantong meuheuet geuh keu ureuëng inong. Nyan lé geutanyoe aneuëk wajéb peukawen yah teuh. Dalam istilah fikih geukheun wajéb peuiffah. Wajéb tajaga ureuëng syik bék sampai terjerumus dalam lembah hitam. Beujeuet dah dikrek-krek. Keunjeuet jeuet hana peue kan. Kadang cit galak droeneuh beubangai lôn, hana kutem ilôn. Kana peurumoh ka tamita sidroe ureuëng inong untuk peutimang ayah geutanyoe. Nyan meunyoe ayah teuh gasien, nafakah wajéb ateueh aneuëk, teutapi fitrah hana wajéb. Nafakah wajéb. Ayah teuh nyang na teuga sipu sagai boh kupila saré. Geujak u blang han ék, geumita raseuki hana geutuoh. Ka keuh ureuëng inong tamita nak teunang gobnyan, hana geujak-jak saho lé i rumoh ju. Karena fakir, bék sampai maté ma nyan, tamita ma laén, ka jeulamé lom eunteuk kan, maté gobnyan nyan teuleubot. Wajéb kira nafakah, tapi hana wajéb fitrah. Dan yang kedua, mustauladah. Na lamiet nyang ka pernah geupeuéh-peuéh sajan ka na aneuëk-aneuëk. Maté teuk ma geutanyoe, nyang ka jeuet nyan mantong. Hai, asai ka na faneurok nyang ka jeuet mantong. Boh lamiet keudeh, hana meucéh ureuëng merdeka. Yang penting, boh keubila nyan watée ka jaga, na ho ijak. Selesai masalah. Pakon lagée nyan, nafakah wajéb, fitrah hana wajéb. Karena nafakah itu wajéb bayeue lé aneuëk untuk bapak beserta gasiennya. Karena nafakah itu wajéb bagi bapak beserta gasiennya bapak. Na teuingat nafakah peurumoh nyang kaya dua boh mon, eh? Nyoe. Nyang sederhana 1,5, nyang gasien saboh mon. Hana jalan keluar, karena tidak tawakuf hidup, han geupeupré lé agama geutanyoe. Nyang keujeuet bék reuncana meukawen. Hana pré nafakah walau gasien, hana pré, cuma na aturan kaya dua, sederhana 1,5, gasien saboh mon. Lazim ateueh bapak untuk peurumoh, maka itanggong akannya nafakah oleh aneuëk. Bapak fakir bunoe, peurumoh ka tajok nafakah, dikira ditanggong lé aneuëk. dengan bersalahan fitrah. Fitrah karena bapak gasien hana wajéb. Na teuingat likot. Beuna leubeh, hana leubeh meukeudroe dan peupajoh, geupajoh ata aneuk bi. Ka lom, ka lom, pri fitrah. Dua. Yang ketiga, di antaranya masalah yang dikecualikan daripada dhabit yang telah lalu, hamba Baitul Mal. Hamba Baitul Mal wajiblah nafakahnya hamba di atas Jokowi ketiadaan fitrahnya. Nafakah wajib. Baitul Mal na lamiet. Na payah peugah pane? Hana payah. Na ju pat trok hom, nyoe tapeugah panyang dan. Baitul Mal na lamiet. Nyan nafakah wajib, mah maté jih enteuk. Fitrah hana wajib, dikecualikan daripada dhabit yang telah lalu. Dan di antaranya masalah barang jikalau dipeusiwa ia seseorang akan budaknya dan mensyarat ianya seseorang akan nafakahnya budak di atas orang yang sewa, maka bahwa sungguh fitrah itu atas saidnya. Tanyoe na lamiet, tapeusiwa keu gob. Tayue bi nafakah keu jih mantong. Hana péng. Hana jok péng keu siwa, bi bu bi ie mantong. Nyan fitrah hana wajéb ateueh ureuëng bi nafakah, yaitu ureuëng siwa, teutapi wajéb di ateueh said. Dan di antaranya masalah itu lamiet ureuëng po tanaman pada surah musaqah dan qiradh. Itanyoe na tayue sibu bak kayée, kurma, anggor bak sidroe ureuëng. Adakala na tajok modal keu sidroe ureuëng untuk meudua laba. Na lamiet di tanyoe. Apabila disyarat ia said akan kerjanya lamiet beserta amil. Takheun bak ureuëng seumibu, nyan droeneuh ka lôn akad musaqah untuk sibu kurma lôn. Teutapi lôn na lamiet, lamiet lôn neupeurôh dalam keureuja droeneuh. Meunan cit bak surah meudua laba, tajok modal keu sidroe ureuëng untuk meukat, tasyarat lam keureuja droeneuh bék meukarat neuh neupeurôh lamiet lôn. Teutapi makan minum jih neutanggong droeneuh. Nyan. Ka kheueh makan minum mantong geutanggong lé amé qiradh ataupun amé musaqah, wa fitratuhu ala sayyidihi. Fitrahnya lamiet di ateueh sayyidnya lah lamiet. Nafakah ureuëng laén, fitrah bak ureuëng laén. Nyang kheueh karena masalahnya mustasna. Dan di antaranya masalah yang dikecualikan, barang jikalau naik, ya, ka naik, ya. Berhaji hana jadi naik. Tamita nyang bubek karu-karu na. Nyoe naik, itanyong pat haji nyan nak taék. Nyang taék moto atau pesawat. Pusat nyoe roh? Barang jikalau berhaji ianya seseorang dengan nafakah. Itanyoe taék haji keu gob. Kon keudroe. Nyang geutuléh hana pan paham hom ni. Hana ibi ongkoh, ibi eumpeuen mantong. Jih na ijak cit aneuk. Diba geutanyoe diyue peubuet haji keu ureuëng syik jih, miseue jih, keu mak atau keu ayah. Péng hana ijok. Cuma watée jih pajoh bu, iyue duek geutanyoe keuneuk iréng. Ha, itanyong peue espresso, peue lom, ya, nyang pakai susu putra, ya. Nyang sanger, ya. Ha, sanger espresso lom, na tamah kait lom. Ya, peue, bu goreng, bu goreng biasa, bu goreng nyang keueung, macam-macam na tu. Jadi, nafakah itanggong mantong. Ongkos hana. Fa fitratuhu ala nafsih. Maka fitrahnya seseorang yang mengerjakan haji untuk orang lain atas dirinya. Sedangkan nafakah tanggungan ureuëng ba untuk keureuja haji keu ureuëng syik, fitrah ateueh droe. Dan di antaranya masalah lamiet meuseujid nyang ka gét teulom. Bunoe lamiet Baitil, karena ka biasa tanyoe lamiet ureuëng po. Nyang uroe nyoe ka dua, na po lamiet Baitil Mal, na po lamiet meuseujid. Bersamaan ada ianya lamiet itu miliknya masjid atau diwakafkan untuk masjid, maka tidak wajiblah fitrah keduanya, lamiet milik, lamiet wakaf, walaupun wajiblah nafakah keduanya. Nyan hana tanggong fitrah nyan. Nafakah na daripada hasil masjid, maslahah masjid, geujok keu nafakah lamiet. Boh lamiet nyan milék ataupun wakaf, cuma beda eunteuk, meunyoe milék jeuet peubloe, meunyoe wakaf han jeuet peubloe. Namun fitrah hana wajéb. Nafakah wajéb. Dan bermula surah milék, toh surah lamiet dimilék oleh masjid, bahwa dihebah orang akan lamiet baginya masjid. Na ureuëng hebah lamiet, nyan milék, kon wakaf, milék masjid. Jeuet peubloe meunyoe panitia ataupun imum syik peureulée péng. Atau diwasiatkan lamiet, diwasiatkan baginya masjid dengannya lamiet. Lamiet wasiet untuk masjid, milék masjid. Berarti dua boh surah. Lamiet masjid ada kala milék, ada kala wakaf. Dan tidak disyaratkan akan kabul daripada nadhir pada keduanya, hibah dan wasiat. Nyang surah lamiet ureuëng hibah, lamiet ureuëng wasiet, adak hana geuteurimong lé nadhir, hana bupu kasah. Dan bermula faedah keadaannya budak itu miliknya masjid itu, bahwa sungguhnya budak dijualkan pada masalahnya masjid dengan bersalahan mauquf alaih. Beda antara milék masjid dan wakaf, meunyoe milék jeuet peubloe. Nah, peureulée reuhab masjid, na lamiet milék masjid peubloe, lamiet wakaf untuk masjid han jeuet peubloe. Dan di antaranya beberapa masalah, sesuatu yang diwakafkan ateueh ureuëng yang tidak tertentu, seperti rajul, asai agam. Asai agam, tanda agam na pistol dan na aneuëk dua aneuëk. Nyan keu ureuëng nyang lagée nyan iwakaf. Madrasah hana itentukan. Madrasah teuh, ribat. Di balée aju taboh makna hana meurumpok laén. Ataupun ateueh jihad, seperti fukara. Meunyoe ghairu muayyan bunoe satu, tetapi meunyoe jihad item ramé. Nyan lamiet, lamiet wakaf hana ta'yin, mauquf alaih, ataupun wakaf ateueh jihad, nyan hana keunong fitrah. Nafakah tetap keunong. Dan di antaranya masalah itu isteri yang kaya, yang dalam keadaan taat bagi suami yang miskin. Wajiblah nafakahnya isteri, tidak fitrahnya isteri. Nyoe nyang payah tamita. Peurumoh kaya, taat keu suami, suami miskin. Nyan nafakah wajéb. Hana cara bék enteuk karena ureuëng inong kaya hana bi nafakah. Nafakah tetap wajib atas nama nafakah seorang suami yang miskin. Fitrah hana wajib. Ateueh droe pih hana wajib karena gobnyan taat kepada suami. Pakon hana wajib? Karena yang dikhitabkan dengan fitrahnya isteri itu suaminya. Sebenarnya atas nama peurumoh fitrah ditujukan khitab lé Allah kepada suami. Yang keunong tugas boh fitrah suami. Padahal bahwa sungguhnya suami itu miskin, maka tidak wajib atasnya isteri mengeluarkan fitrah untuk dirinya, karena yang dikhitabkan dengannya fitrah itu selainnya isteri. Hana peurintah aju. Hana peurintah ateueh peurumoh untuk jipoh fitrah walau jih kaya, karena na lakoe dan jih taat kepada lakoe. Nyang khitabkan dengan fitrah kepada suami, suami miskin, ka geubri. Tetapi disunatkan bagi istri akan demikian boh fitrah. Ya, bèk kosong that. Ya, hana wajib, tapi sunat. Karena nyan hablum minan nas, untuk membantu sesama manusia. Dan keluar dengan demikian istri yang taat kepada suami, istri yang durhaka kepada suami. Maka bahwa sungguh fitrahnya istri yang durhaka atas dirinya. Peurumoh kaya, kamoe kadang-kadang ka bangga dengan kaya, kheun barang gapu keu lakoe, hana peue-peue, nyan na cit boh keu bila saré. Nyan tu tanggong nafakah keu droe. Dan jikalau adalah seorang isteri itu budak yang muslim, kan? Seorang budak yang diserahkan bagi suaminya, budak malam dan siang. Maka jika ada suami itu merdeka lagi kaya, maka kewajiban atasnya suami nafakahnya budak dan fitrahnya budak. Lamiet inong. Na said. Lé said lamiet inong nyan ka geupeukawen keu sidroe ureuëng agam meurdehka lagi kaya. Óh lheueh geupeukawen hana geuthok-thok lé gobnyan. Ban bulat. Na bulat ureuëng inong kan? Ban bulat geuseurahkan keupada suami. Nyoe lamiet lôn. Tapi ka lôn peukawen keu droeneuh, nyoe cok ho nyang neumé, hana urosan lôn lé. Ha, meunan kira-kira. Geuseurah ban bulat, walaupun ata nyan lipéh, karena nyang geuseurah ureuëng. Nyan hana wajéb atasnya isteri mengeluarkan fitrah untuk kaul ikot lagu nyan. Ho ka. Maka jika ada suami itu merdeka lagi kaya, maka kewajiban atas suami nafakah dan fitrah. Said na jih, tapi hana geucok manfaat lé bak lamiet inong nyan karena ka geupeukawen dan geujok ban saboh keu suami. Nafakah wajéb, fitrah pun wajéb. Nyan ka ilôb lom nyan. Ka ilôb lam dabit. Geuneuk peugah karena na nyang laén, wa in kana raqiqan. Nyang bunoe hur musir. Merdeka suami lagi kaya. Dan jika ada suami itu rakék, kebetulan jodoh jih sabe-sabe lamiet. Au mu'siran, atau merdeka tapi gasien, maka atasnya suami nafakahnya isteri, dan atas saidnya ammah fitrahnya ammah. Nyang ka bagi-bagi. Nafakah tanggong suami, karena hana surah miskin bak masalah nafakah, tetap wajib. Sedangkan fitrah, kalau miskin, hana lé wajib, meuminah kepada said. Nyan meunyoe geuseurah ban bulat uroe malam. Dan jika ada ianya ammah, itu diserahkan bagi suaminya pada waktu malam, maka hanyalah. Karena uroe suami jih keureuja cit, adak tajok tinggai rumoh inan. Geucok teuk manfaat oleh said untuk bantu-bantu keureuja gobnyan peue nyang peureulée. Óh malam mantong jak woe bak lakoe dan geutuntut khadam akan ammah lé said pada watée uroe, maka bermula nafakahnya ammah dan fitrahnya ammah itu ateueh said. Karena uroe mantong dicok manfaat lé lakoe, malam mantong dicok manfaat lé lakoe, uroe sajan said. Nafakah, fitrah ateueh said. Karena malam hana pajoh sapeue biasa, takot tumbon kan. Bersamaan adalah suami itu budak atau orang merdeka, kaya ataupun miskin. Ya, nyang gura hinoe. Meunyoe bak surah geuseurah malam mantong, uroe geupakek lé said, hana kalon lakoe, lamiet jeuet, merdeka jeuet, gasien jeuet, kaya jeuet, ya namun nafakah dan fitrah ateueh said. Dan bermula dipahami daripada ini zabit nyang ka keumbali lom. Hana lé bicara masalah surah nyang masalah nyang diistisnakan. Keumbali keupada zabit. Meunyoe hana salah lôn, zabit nyang kana wajéb nafakah, wajéb fitrah. Dipahami daripada ini dhabit, bahwa sungguh si man yang tidak wajiblah oleh nafakahnya man, tidak wajiblah oleh fitrahnya man. Ka gét lom. Meunyoe na ureuëng dalam tanggungan ureuëng laén, tapi hana wajéb nafakah. Tanggungan na, nafakah hana. Na contoh untuk bèk ya. Lam tanggungan sidroe ureuëng, tetapi hana wajéb nafakah. Nyan hana wajéb fitrah, karena lagée bunoe dhabit jih nafakah, fitrah ikot nafakah. Hana wajéb nafakah, hana wajéb fitrah. Dan diistisnakan daripada demikian akan mukatab kitabatan fasidatan. Lamiet ka geuyue tuboh droe lé said, tetapi paset, di antara laén penyebab paset, darah geulakée dua boh moto tangki darah keu nujum kitabah. Adakala hana geupeutempo lé geuangsur, nyan antara laén. Ka teujadi, maka nafakahnya mukatab hana lazim akan said, dan lazim akan said oleh fitrahnya mukatab. Karena lamiet nyang mukatab nyoe hana tuwoe ata barô istiqlal, ka mandiri. Di segi mandiri nyan hana wajéb lé nafakah. Ka mandiri pane wajéb nafakah, ka mukatab. Keu paset nyan laén surah. Nyang penting jih ka mukatab, ka istiqlal. Nafakah hana lazim terhadap said, tapi lazim akan said oleh fitrahnya. Mantong wajéb fitrah karena kitabah fasidah. Kon kitabah lawan fasidah apa? Nyoe ka laén lom. Dan jikalau adalah isteri itu Syafi'iyah nan ni. Si Syafi'iyah. Bermazhab Syafi'i. Seorang isteri bermazhab Syafi'i dan suami bermazhab Hanafi. Tidak wajib fitrahnya isteri atas seorang pun. Ka gét lom. Lakoe hana bayeue, peurumoh hana bayeue. Pakon? Karena peurumoh berpendapat, nyang geuikalon mata ulée nyan cukup hék teuh surah lagée nyan. Ikalon lakoe sabe ho ijak. Beranggapan ianya peurumoh akan fitrah di atas suaminya. Karena mazhab Syafi'i ka lheueh tabeuet bunoe keu likot, meunyoe peurumoh soe tanggong nafakah, lakoe, soe tanggong fitrah, lakoe. Jadi, ureuëng inong ipreh lakoe bayeue karena jih mazhab Syafi'i. Dan dianya suami beranggapan fitrah atasnya isteri. Ka keuh duek dua meungieng-ngieng. Ha. Sehingga mengakibatkan pri, ya. Ka pri lom. Hana bagi meusidroe pih. Nyan meunyoe inong Syafi'i, lakoe Hanafi. Dan apabila ada surah dengan sebalik demikian, wajib fitrah di atas suami. Karena keadaannya suami beranggapan ia fitrah atas dirinya. Meunyoe lakoe Syafi'i, inong Hanafi, nyan wajib fitrah karena lakoe beranggapan wajib gobnyan bayeue. Dan kalau menyewa ianya seseorang akan seseorang yang lain untuk khidmatnya seseorang. Tasiwa sidroe ureuëng tayue bantu droe teuh, karena han sanggob lé takeurjakan urusan hari-hari keudroe. Atau untuk geubeue binatangnya, le that leumo tanyoe, kaméng keubiri dum tamong lam dayah gob, jak toh ék bak ATM gob. ATM ureuëng dipenuhi oleh ék kaméng. Ka tasiwa sidroe ureuëng, ataupun untuk khidmah tanamannya, na tapula sawit, na tajak u blang, han ék lé tahira padi dan sawit, tasiwa sidroe ureuëng untuk jaga. Peue keu ongkoh? Dengan sesuatu yang telah ditentukan daripada dirham. Ka ta'yin, nyoe pat ongkoh. Droeneuh lôn siwa untuk keureuja bak lôn nyoe pat ongkoh. Nyan surah lagée nyan hana wajéb ateueh ureuëng sewa oleh fitrah nyan. Dan fitrah hana lé ateueh ureuëng sewa, karena keadaannya seseorang disewakan dengan dirham akan sebagai ijarah yang sahih atau fasid. Boh sahih, boh fasid hana kalon. Nyang penting péng ka lheueh geujok keu gobnyan untuk ongkos keureuja, nyan fitrah ateueh droe geuh, hana tanggong lé ureuëng siwa. Dengan bersalahan barang, jikalau disiwa ia seseorang akan orang lain dengan nafakah dan kiswah, hana ongkoh, cuma tatanggong makan, minum, pakaian, sandang, pangan. Nyan laén huköm, maka sesungguhnya pekerjaan wajib ianya, wajib atasnya orang sewa oleh fitrahnya orang yang disewakan. Karena hana tabi ongkos, tabi makan minum mantong. Ateueh ureuëng siwa fitrah. Dan meumadalah tunai mutahammalan bagi fitrah dengan tanpa izin mutahammil. Dan meumadalah bayeue orang yang ditanggungkan, hôi bayeue bagi fitrah dengan tidak ada izin orang yang tanggung. Bunoe nyang ka lheueh tabeuet, peurumoh tatanggong fitrah. Lakoe. Teukeudi peurumoh dicok keubijaksanaan, hana ipreh geuboh lé lakoe, jak boh keudroe tanpa izin meumada. Nyan karena buet gét. Hai hak lakoe jipeubuet keudroe lé peurumoh, ata droe iboh, kon ata lakoe icu. Mula ka ata lakoe icu ka laén lom nanti. Nyan sah meumada keu fitrah walaupun tanpa izin. Li'annahul aslu, karena boh keudroe nyan nyang asal-asal ilée. Karena nyang asal-asal fitrah wajéb ateueh droe teuh maséng-maséng. Kemudian karena dia seorang suami, isteri ada suami, maka ditanggong lé suami. Karena dia seorang budak, ditanggung oleh sayyid. Karena dia seorang buruh, ditanggung oleh majikan. Majikan bu majikan. Wa qad nawa. Dan sungguh meuniat ia, tapi beuna geuniet nyang watée geuboh bak geujok mantong. Kama qalahu Ibnu Hajar. Seperti barang yang telah berkata akannya barang oleh Ibnu Hajar. Payah niet, hanjeuet jok mantong. Kalom nyoe kesimpulan terakhir nyoe. Klasemen terakhir nyoe. Dan meumadalah, oke, dan bermula kesimpulan tentang boh-boh fitrah untuk ureuëng laén, itu bahwa sungguh iktibar fitrah pada pandangan agama terhenti di atas empat pekerjaan. Untuk sah buet fitrah, pandangan agama harus taperhatikan peuet boh peukara. Nyang peurtama, niat. Ka lheueh tabeuet uroe nyan lheueh pat tabeuet hana teuingat lôn lé, jeuet watée adak, watée tajok. Tajok, meunyoe tajok nyan langsung keupada mustahik. Jeuet watée tapeujok, peujok nyan keupada amil. Jeuet watée tapisah. Peue basa Arab? Takot lam guni tapeujok ho laén. Hai, basa Arab peue? Tamyiz. Ha, hana laén ka keu. Hé, tadi nyang payah keudroe teuma tu. Nyan harus na niet di salah satu tiga perkara bunoe, nyan pih meunyoe beutôi. Yang kedua, yang harus diperhatikan kadar mukhraj, kadar yang dikeluarkan. Meunyoe untuk sidroe ureuëng, padub, 10 droe ureuëng, padub, bék ka tacok saboh umpang tamé aju meulasah. Umpang nyang geudée nyan kon ukuran, nyan teumpat boh. Nyoe kan? Umpang teumpat boh, kon ukuran, walau ka ituléh keudeh. Ituléh 15 kilo. Nyan ituléh. Hinan 15 kilo, asoe dalam kalon teuntée. Ingat kejadian minyeuk makan, satu drom 100 kilo, Tetapi isinya 80 kilo. Nyan breueh ka bacut sagai corok. Corok aku pun corok roh. Ha? Beusoe plastik, tincu nyan. Icok baju, itunggeng baju, roh baju. Itanya tamat mantong ai tai tuléh 15 kilo. Nyan bangai. Maka watée tabloe breueh, tabeuet. Kan tatuoh kira-kira meunyoe 15 kilo, meuka lheueh tates rumoh lé, ci beuet barang 15 kilo lé. Ka gadôh ngon lé. Wal muaddi, ureuëng boh. Ureuëng boh lagée penjelasan di likot, soe nyang hak boh. Wal muaddaan, dan orang yang ditunaikan fitrah untuknya. Mana untuknya kan keu geuchik, atas nama dia. Adapun bermula niat, maka ada ianya niat daripada muaddi untuk dirinya. Tacok ilée phon fitrah droe keudroe taboh. Nyan taniet keudroe. Fitrah droe keudroe taniet keu keudroe. Au amman talzamuhu fitratuhu, ataupun bukan untuk dirinya sendiri, untuk orang yang wajib akan muaddi oleh fitrahnya seseorang, daripada isteri dan khadimnya isteri, budak, asal, furu', apabila wajiblah nafkah mereka itu. Dan umpama demikian. Surah nyang keudua, taniet taboh fitrah keu ureuëng laén. Ureuëng laén nyan ureuëng nyang wajéb fitrah ateueh tanyoe. Lagée peurumoh, khadem peurumoh, lamiet, asal dan furu'. Nyan bak surah-surah wajéb nafakah ateueh sidroe ureuëng, karena fitrah ikot nafakah. Wajéb nafakah, wajéb fitrah. Au an muwallihil ghaniyyi, ataupun niat membayar fitrah untuk ataupun atas nama orang yang dia asuh yang kaya. Ureuëng geutanyoe asuh yang kaya daripada seorang kanak-kanak dan orang gila dan safih. Nyan ureuëng nyan taboh fitrah geutanyoe, aneuëk miet ubeut. Jih kaya na ata droe. Ureuëng pungo kaya na ata droe, ureuëng safih le that harta. Walau min mali nafsihi, walaupun daripada harta dirinya, taboh keu fitrah ata droe keudroe ya awaknyan. Nyan yang berfungsi untuk niat adalah wali. Karenanya tiap-tiap itu belum punya. Karenanya tiap-tiap istiqlal dengan tamliknya. Nyan awaknyan bunoe nyan berbeda dengan lamiet. Aneuëk ubeut, ureuëng pungo, ureuëng safih, meunyoe tabri sesuatu dimiliki. Ya, maka na harta jih. Oh geuboh fitrah lé wali nyang niet wali. Dengan bersalahan asal seseorang dan furu' seseorang yang tidak wajib nafakah mereka itu. Asal dan furu' nyang hana wajib nafakah, na ata droe. Nyan hanjeuet geutanyoe jak boh fitrah. Karena fitrah ikot nafakah, hana wajib nafakah, hana wajib fitrah ateueh tanyoe aneuëk. Dan meunan cit ateueh ayah meunyoe aneuëk ka kaya. Dan dengan bersalahan ajnabi, ureuëng hana urusan sapeue ngon tanyoe. Wali kan, muwali kan. Maka bahwa sungguhnya pekerjaan tidak boleh tidak daripada izin baginya muaddi pada tunai untuk mereka itu ajnabi. Hai. Masalah aneuëk miet ka rayeuk ka lheueh bunoe. Hai. Masalah aneuëk miet ka rayeuk, nyan tanyoe ka rayeuk-rayeuk, dum dayah, bibir raya ka badan. Geuboh fitrah i gampông. Ka meurumpok gohlom? Gohlom. Tanyoe aneuëk miet ubeut nyang ka na. Ha, tapreh aneuëk miet rayeuk di kiban. Meunyoe ajnabi, itanyoe ka tamong ajnabi, hai. Hai, hana payah tuléh lé, ya. Itanyoe ngon yah dak ajnabi kan? Pane na geuwilayah lom. Bék sabe sadeue ateueh yah. Entah keu rayeuk. Nyoe nyan. Ha? Peue? Nyan keuh. Oh, hinan. Keunan jeuet cit asal dan furu' meunyoe hana wali wajéb nafakah, karena tanyoe ka balek, hana lé wajéb nafakah ateueh ayah. Geubôh fitrah han jeuet. Nyan payah peugah u gampông, bèk teubeuh breuh dua aré aneuk buet. Tamita breuh dua aré inoe taduek dalam meuseujid, tatulak-tulak ka habéh. Selesai masalah kan? Ka lheueh tabeuet ureueng nyang likot pun. Hana, meuhana tapi ka hana tanyoe kan? Hai. Ka hana breuh le, dua aré tamita di ngutang barang kapai lé kan? Hal nyan tulak-tulak, hal nyan jok pulang keu po. Karena nyan bak bikhilafi, dengan bersalahan asal dan furu'nya yang tidak wajib nafakah mereka itu, han jeuet boh fitrah. Ayah lé aneuk, aneuk lé ayah nyang hana lé wajéb nafakah tanpa, hana sambung agoe. Ha, kadang pih salah. Kuteungeut. Nyan hana peukaru tanyong sagai. Nyan peukaru lagèe baroe. Dan dengan bersalahan ajnabi nyang kon asal dan furu', maka bahwa sungguhnya pekerjaan nyan sigoe peugah laju mandum watèe likot, han jeuet han daripada izin bagi muaddi pada menunaikan fitrah atas nama mereka itu. Maka jikalau membayar ia muaddi untuk mereka itu muaddaan dengan tanpa izin mereka itu, tidak jatuhlah pada tempatnya. Bèk jatuh pada tempat jatuh, tadeungoe. Tidak jatuh pada tempatnya. Teuh tempat han meumada keu fitrah. Efeknya jeuet cok pulang payah boh laén. Nyoe keunan? Dan jikalau dan bermulasimannya adalah fitrah nyaman itu wajib di atas lainnya seperti isteri. Nyoe ka masalah peurumoh lom. Wajib fitrah ateueh ureueng laén, lakoe. Maka mengeluar ianya man daripada dirinya man dari harta, maka mengeluar ianya man untuk dirinya man daripada hartanya man dengan tidak izin si man yang wajib fitrah atasnya man, sah ia. Ya, peue ka bala. Sidroe ureueng inong wajib fitrah ateueh lakoe kareuna inong taat, kon inong nusyuz. Lakoe pih kaya. Meunyoe gasien hana wajib, karena walaupun wajib fitrah hana, walaupun wajib nafakah hana wajib fitrah. Fa akhraja an nafsi, maka peuteubiet ia nyaman, man nyan peurumoh. Jeuet tapuwoe dhamir tadzkir, bèk tapuwoe keu peurumoh walau toe keudeh. Tapuwoe bak jiôh, man. Geupeuteubiet untuk dirinya daripada hartanya. Geuboh fitrah keu droe ata droe dengan tanpa izin man. Yang wajib ianya fitrah ateueh nyaman. Sebenarnya fitrah wajib ateueh lakoe karena taat. Geuboh ata droe peurumoh. Hana izin. Sah. Ya. Dan na jinéh rujuk bagi nyaman dengannya fitrah ateueh man, ya wajib ianya fitrah ateueh nyaman. Teukeudi lakoe meurumpok lotre ka kaya. Fitrah ka lheueh jiboh lé peurumoh ata droe. Lakoe na leubeh. Jak peugah bak lakoe, "Lôn fitrah ka lheueh lôn boh keu droe lôn, ata droe lôn. Nyoe jinoe lôn lakée laén bak droeneuh, geulantoe." Nyan jeuet. Nyan risiko. Boh tanpa izin, han jeuet rujuk. Hana izin meunoe. Iboh ata droe lé peurumoh untuk droe jih tanpa izin daripada suami. Nyan han jeuet rujuk, han jeuet lakée pulang laén, han jeuet lakée laén bak lakoe. Dan tidak rujuk yang dibolehkan bagi nyaman dengannya fitrah atas orang yang wajib fitrah atas nyaman, yaitu suami. Pakon? Karena fitrah wajib ia permulaan atas muaddaan kemudian ditanggung akan fitrah dari muaddaan oleh muaddi. Nyan bah hati-hati, ilôn ka jeuet lôn. Hai, dhamir. Itu makna jeuet hom ni. Hana tu'oh peurunoe ilôn. Ata awai jeuet lôn ka lagèe nyan ju. Karena di antara suami dan isteri, walaupun fitrah isteri ditanggung oleh suami, yang namun permulaan kewajiban ditujukan atas isteri. Karena dia ada orang yang pakai, lagèe moto tanyoe pakai, soe rhah teuma kan, droe cit boco ban soe tempe kan. Ya, na soe pakai ureueng inong nyan, yaitu suami, dialihkan daripada tanggung jawab isteri, fitrah ditanggungkan kepada suami. Kai peubuet keudroe phon kan di sahabat-sahabat. Nyang keu kheun bunoe, ho, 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 ka. Li'annahul aslu, teutap keudroe roh lé. Nampak? Ha, nampak ka hana, na likot beugaju. Kembali kepada asal, karena asal-asal fitrah daripada muaddaan ditujukan khitab kepada muaddaan. Dudoe baru geupeutanggung kepada muaddi. Dan adalah niat, nyan kan ka meurumpok, salah bunoe tamnyiet. Indal azli anil mali. Azli. Azli, na makna azli, cabot zakar, bèk tamong mani lam rahim, habéh jeuet aneuk. KB masa sahabat. Jameun, watèe tapeugah, phon ta-anti KB. Lôn pidato di dayah Kuta Krueng, bak Komplek Putri. Lôn anti KB habéh-habésan. Geuék ka wakèt. Lheueh lôn pidato geujak meurumpok ujong balè. Geujak peugah. Cuntoh geupeugah nyan ureueng ramé that aneuk, ladôm jeuet keu pancuri, ladôm keu peurampok. Nyan alasan. Kubalek laju kasét ilôn, kupasang kasét Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali cukup ramé aneuk, mandum jeuet keu ulama. Ya, ya, tatrok, kata ilham, ilôn asai ka meukarat na cara keudroe. Cukup brat bom nyan. Soe ék tulak nyan. Geucuntoh, na cuntoh lom. Nam boh aneuk, na i Kuta Krueng na lhèe soe. Pancuri na, peurampok na, GAM na, macam na inan. Kok susah. Tarék aju kasét Abuya Muda Wali. Dapet deuh boh aneuk Abuya, mandum jeuet keu ulama. Keupeue tarék KB teuma. Oh, watèe dudoe, ka balek teuma. Peugah ka jeuet KB. Cuntoh, bak sahabat. Sahabat mandum azal. Nyan gara-gara kalimat azal nyang keuji iplueng ho laén. Walau peurunoe ka iplueng keudroe. Ya. Saidina Umar nyang beuhe, ya. Kon beuhe bak poh ureueng mantong nyan, poh kafé. Bak menghadap ngon Nabi beuhe, geulapor. Na lah kamoe azal. Hai kalon peurumoh siat hamil. Sayang dia gede. Lagèe aneuk mi ong nah. Geubolehkan lé Nabi, cuma makruh. Oh, lheueh Saidina Umar meulapor, rab rata tunyok jaroe, ikei bina. Ikei bina, ikei bina, ikei bina. Ka pidato watèe nyan, peugah jeuet ka KB. Keadaan terdesak. Ureueng watèe nyan karena lôn lam Golkar dipike mendukung pemerintah. Padahai nyang tapeugah nyan bah agama. Cuma kebetulan cocok dengan program pemerintah. Cuma di pemerintah bak ayat 2 mantong, nyan pih ka kon cit. Cuma ayat bèk sampai mularat mak jih. Geubolehkan dalam syarak. Beuna lheueh 2 thon lah, bèk keu lom kreueh punyueng. Abang ka na adik. Dan adalah niat. Niat peue? Saat nyoe ka iplueng laén, tinggalkan nyang laén saat nyoe. Kembali lom kepada fitrah. Ketika azli anil mal, tapisah dua arè breuh daripada breuh-breuh nyang laén. Au indad daf'i, atau ketika serah kepada mustahik. Au bainahuma, ataupun di antara keduanya, azal dan dafa. Bak rot. Hai, bak rot jeuet niet. Taloe rot, tamé honda, breuh fitrah, dan niet laju inan. Hadza zakatu fitrati ataupun hadza sadaqatul fitrah.